كاين هاد les deux centres، تكلموا على نتكلموا عنهم، نديروا عليهم روبورتاجات ميدانية مع علي الوزير. C'est important، شوفوا بعينيكم، عطيناكم un petit dossier de presse، شوفوا بلي à part Genève و Kuala Lumpur، l'Algérie est un véritable nœud pour deux programmes. Genève تخدم les programmes européens، Kuala Lumpur تخدم les programmes asiatiques، الجزائر تخدم les programmes africains et arabes. C'est important نتكلموا على هذا. فيما يخص سؤالنا بالانتخابات مع علي الوزير.